Eftir dúk og disk er Ísland á leið á HM í handbolta í Katar og Rú fylgir með. Strákarnir okkar ætla sér mikið við persaflóan í janúar og munu berjast til síðasta blóðdropa. Hversu langt fara er skrifað í skýin. Ekki missa af neinu á HM í handbolta frá 15. janúar á Rúf og Rúf HD.